Loro ngeliat kang surip yang ngalep po ngaji ini kalau ini ketemu. Oke, kita cari lagi ya, sambil cari kang surip dan mencari spot-spot yang ada aja minggu sore kita cari spot yang bagus. Oke, ikuti terus. Melem bro, melem. Melem lagi bro. Gede. Melem bro, melem. Aduh, kebetulan makan yang kecil-kecil, belis. Dan mau hujan ini, kita berteduh dulu lah ya. Tidak sampai saya dirusak, sampai hujan di hujan dulu, lalu kita lanjutkan. Oke bro, kang surip, tapi nanti, oke. Melem bro, melem. Melem bro. Lalu kamu makan lagi, kita nyusul kang surip. Oke, ikuti terus. Cari ini kok lur nih, mencari ini pada mana nih kang surip sama kang Indra itu. Ada teman satu lagi, namanya kang Indra tuh dari Kedung Ares. Kau sih kau podok bernongkrong, woi, nih, bernongkrong, waduh, selipira, mana orang gue pada, ya, pernah di sini, guys, kita orang tuh mana panggonan. Dan
Mana Kang Indra? Oh, amplang Om. Amplang, waduh. Kang Surip boleh ra belum? Dapat 2. Dapat 2 pada dak guys, taludana anak luncur ay kucing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa. Salam kembali untuk kalian semua, untuk saudara mancing ini. Hari ini nih hujan-hujanan nih. Kang Surip. Ya siap. Wah. Lagi ngarai kroto gue. Walasannya nyantar langfit. Kembang panggung. Keposan ini. Nih dengan teman sama ini satu lagi nih. Ya dari dekat apa ini? Dekat ada Bang, dekat apa ya Mas? Indra. Indra ini. Wah, ini. Siap Bro. Barang-barang di sini ketemu, kita mancing di sini di selokan kecil. Oke, kabarnya gimana tuh saudara mancing? Hari ini mudah-mudahan diparingi kesehatan. Ya, ikuti terus untuk olahraga mancing. Yuk, gimana keseruan-seruannya? Ikuti terus. Mancing apa tapak? Apa kira? Mau ada kenal baban berarti. Baik. Help. Malam lagi. Bolang terus nih bro. Aduh. Lagi bro. Lagi bro. Kan dulu lah ya. Jadi alhamdulillah tadi udah ketemu dengan Bang Sakur nih dari Lunga Mancing. Kita tadi bersama-sama tadi berteduh. Jadi kita sama-sama guyon-guyonan bercerita gitu. Jadi saya atas nama tim Lalar Mancing mohon maaf yang sebesar-besarnya di mana ada tutur kata omongan tinggal laku atau perbuatan yang kurang di hati Anda. Saya atas nama tim Lalar Mancing juga tadi isi pada nyup di pada medang itu saya Kang Surip
Kang Indra tadi itu teman katanya berikut melu mancing. Ya yuk nanti di lain waktu. Oke, ikuti terus pengalaman mancing selanjutnya, video-video selanjutnya.